mung khe Odil Debbarma, Extension Officer, Tribal Welfare, TTAADC. Ani mung khe Jisan Kumar Debbarma, ang khe Tribal Welfare ni cashier. Thangnai salo je Chontai je samani ADC hapang khe je bini honorarium manwi abo je maya mani abo to soya. Tamo khe chwng ADC hoite chwng thanai 27 tarikh no bini RTGS khai rwkha. Tai chini oroni bo deduct wngwi thangkha chini account hoite. Tai bini aro chwng manually check khai bank hoite bini aro bo credit wngkha bini account no. Gang Chontai no koinai bo kisa bini account no check khainai khe belai khe hamnai. Tei sike chini omo wngkha khe chini office no PO Tribal Welfare, TTAADC, abo hoite chwng abono sajlwi o bono rang payment khai tongo bono honorarium. Tei sara bono khai chwng 2 mas ni payment khaijak 10,000 taka. Monthly 5,000 taka khai, hingke phainai talni simi khe abo chwng rang requisition ni file tisajak, chwng rang phaikhe chwng bono monthly rang payment khai rwjaknai. Chini Chontai no ang koinai, bo bini oro rang habya hinwi samani, bo kisa chini oro document rok tongo, bo kisa check khaina khe belai khe hamnai. Tei chwng bini account o chwng to rang 27 tarik rihoka, 27/5/2025. Talo no tai deduct wngkha, tai bini credit wngkha bini account o. Chini oro document tongo, chwng bank o bo chwng communicate khai naikha, already bini aro credit wngkha.